Tirikamwita. Because by the time David is going to attack Goliath, Ahabw'okuba Daudi ahu yaagiire kurumbira Goliasi, he doesn't even have a stone. akaba ataine ibaare. He doesn't even know what he's going to use to kill the Akaba thing. atarikumanya n'eki arikuza kukozesa kwita ekikaaka. But he had one thing Kwonka akaba aine ekintu kimwe. his personal relationship with the Holy Spirit. Akakwate ke nk'omuntu hamwe n'Omwoyo Orikwera. And as he's approaching, Kandi akaba ariyo naagiturukirira the communication is going on. ebyabaire nibigyenda omu maisho He birikugambwa. begins to download strategies. Yaatandika kushuumya strategies ninga enkora. Now pick the stone. Hati yahurira Now do byamugira, this, now do kwata this, ibaare, now kora eki, throw. kora eki, tambika. Ejinja eri. Ibaare eri. I pray that before you leave this place, Ninshaba ngu otakarugire omu the mwanya ogu, Lord will have given you a strategy for your transformation. Mukama akuheereze enkora y'okuhinduka Gamba kwawe. nti Mukama ayogerako nange olwaleero. Gira oti Mukama gamba nanye eri Mugambe izooba. Mukama mpayo akakodyo kamu kokka Gira bwe oti kati. Mukama mpayo akakoryo kamwe. Twebaza Katonda Nitusiima nti Ruhanga. Katonda yawadde Pastor Patience strategy ereeta ekkanisa awamu Ahaire yonna. Pastor Patience n'ekanisa yoona. N'aleeta Abangulikani wamu. Yaaheereza N'aleeta Abangulikani. Abaseventh Day wamu. Yaareeta Abaseventh N'aleeta buli Day. ddiini wamu. Yaareeta abacweka Gamba muno, that is another strategy. Gira mugyenzi waawe egyo n'enkora endiijo. Somebody shout hallelujah. Hagire owaagira ati haleluya. Why the Lord says, I give you the king of Ai. Ahabw'enki Mukama yaagambiire Yoshua ati naakuha omugabe wa Ai? Why the Lord why, why, why the Lord said that I give you the king of Ai? Ahabw'enki Ruhanga yaagambiire Yoshua ati naakuheereza omugabe wa Ai? Because the king is the gatekeeper of the nation. Ahabw'okuba omugabe niwe omurinzi w'eihanga. Why the men uh, next in kin to become kings? Ahabw'enki abashaija abaabaire bari haihi n'omugabe They are governors of the different territories. Nikimanyisa ngu abo n'abategyeki b'ebyanga bitarikushushana. Why the city? Ahabw'enki yaabaire naamuha orurembo? The city is the gate of the nation. Orurembo nirwo muryango gw'eihanga. And then the land. Reero na n'ensi. I'm not here to preach or teach. Tindi aha kwegyesa ninga kubuurira. I'm here to declare. Ndi aha kurangirira. That God has given us the land. Ngu Ruhanga atuhaire ensi. Why? Ahabw'enki? The king is here. Omugabe ari aha. Number two. Ekya The kabiri. king's men are here. Abashaija b'omugabe bari Number aha. three. Ekya We kashatu. have the city. Twine orurembo. Number four. Ekya kana. We have the land. Twine n'ensi. Somebody shout hallelujah. Haagira owaagira ati haleluya. The book of Isaiah. Ekitabo kya Isaaya. Chapter 26 and number 8. Eshuura ya 28 abiri na and number, and mukaaga. number 6 says Ogwa mukaaga. that a spirit of justice Naagira ngu omwoyo w'okucwa emanja. to the one who sits in judgment. Naaguha ogwo orikushutama omu But the kitebe ky'eiramuriro. Lord gives strength Kwonka Mukama naaha amaani to the warriors aha murwani. who turn the battle back at the gate. Orikugarizayo orutaro hariya aha muryango. Now tell your neighbor that the Lord gives strength Gambira mugyenzi waawe ngu Mukama naaha amaani to the warriors. aha barwani. That, but, the, but the Lord gives strength Kwonka Ruhanga naaha amaani to the warriors aha barwani who turn the battle abarikugarizayo orutaro back at the gate. bakarugariza kuriya aha muryango bakaba niho baarwanira. Tell your neighbor the battles Gambira mugyenzi waawe ngu entaro can only be won at the gate level. nizibaasa kusingurwa hariya aha muryango. You don't have victory Nooba otaine businguzi unless the gates are secured. shana omuryango waagurinda. Because he who controls the gate Ahabw'okuba orikutegyeka omuryango controls the destiny. naategyeka ekimariro. He who controls the gate Orikutegyeka omuryango determines the menu. na naasharamu ebi oraarye. He who controls the gate Orikutegyeka omuryango is the one to decide what comes in and what comes out. niwe araamanye ekiraataahemu n'ekiraashohore. He who controls the gate Orikutegyeka omuryango He's the one to decide who goes in and who goes out. Niwe arikucwamu orikutaahamu na n'orikushora. So the Lord knows Mbwenu Mukama naakimanya that a gate is very important. ngu omuryango ni mukuru And munonga. the enemy knows Kandi n'omuzigu naakimanya that a gate is very important. ngu n'omuryango ni mukuru Now we munonga. brought the battle Hati itwe tureetsire orutaro at the gate ahari irembo of revival. erya revival. What is a gate? Irembo niki? A gate is, a, is, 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 is the foundation. Irembo n'omusingye. What is a foundation? Omusingi niki? Foundation is a zero point. Omusingi n'entango. A zero point Entango is the place where mileage starts from. n'omwanya ahu orugyendo rurikutandikira. And that place automatically becomes an altar. Kandi eryo nirihinduka eitambiro. Tell your neighbor that I know you look so beautiful and so handsome, Gambira mugyenzi we oti ninkumanya oboneire nooreebeka gye. but you have a zero point somewhere. Kwonka haine entango yaawe ahu eri, ahu orikuruga. Your life started from somewhere. Amagara gaawe ahu gaakomookire. Mugambe ebizibu ebikutawanya tebyakusanze wano mu Mbarara. Mugambire oti ebizibu ebirikuteganisa tibikushangire aha omu Birina rurembo. emiryango gye bisibuka. Haine emiryango ahu birikuruga. Kati Mukama akugamba Mukama ariyo bw'oba naakugira. onaabiwangula Waaba ori ow'okubisingura. olutalo luzeeyo e Kashaari ku Take miryango. back the battle to Kashaari. Gamba muno olutalo twaluleese wano ku Mugambire miryango gya mugyenzi wawe, revival. Orutaro turureesire aha miryango ya Kyova revival. olaba osula Mbarara, Niyo nshonga noorara Mbarara. ennyumba ya tayiro, Omu nju erimu naye tayiro. ate bw'otandika okuloota Kwonka ku orikuza kuroota, oloota akayumba ak'edda mu kyalo. oroota akaju k'owaanyu omu kyaro. Mukama agezaako okukulaga Mukama naaba nti nagyezaho waliwo emiryango kukworeka. egikyasika Hariho emmeeme yo gikuzzaayo. emiryango ekiriyo neegarizayo amagara Gamba gaawe. olwaleero nazze okutulaakalira. Izooba niija kushenya. Gamba buli ekinsika nga kinziza mu kyalo. Kyona ekikungariza omu kyaro. Twalayo eddakiika kikutule kutula Twalayo kutula. edakiika emwe kyende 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 kyende. Now, as we dig in the well, Mbwenu twaba nitufukura amaziba, let me ask you a question. reka mbabuuze ekibuuzo. What am I holding in my hands? Omu ngaro zangye nkwaitse ki? It's a bottle of water, N'ecupa y'amaizi. purely water. N'amaizi genyini. But this water Kwonka amaizi aga can become coffee. nigabaasa kuhinduka kaawa. If I put what? Naatamu ki? This water Aga amaizi can become tea. nigabaasa kuhinduka ka chai, amaja, omukaru. If I put leaves. Naatamu amajani. This water Aga amaizi can become alcohol. nigabaasa kuhinduka amaarwa. If I put some malt products on it. Naatamu ebirikureeta gaba amaarwa. Leave it, don't worry. Gireke, Leave it. otafayo. This water, Aga amaizi. ngambira abantu gano mazzi saawa zino. Gambira mugyenzi we oti aga amaizi eshaaha egi. Naye ate ekyasobola okufuuka enguuli. N'amaizi kwonka nigabaasa kuhinduka amaarwa. Now, what is a gate? Mbwenu shi hati omuryango ne? A gate is the fountain head. Omuryango ni omwebembezi. The zero point of the source. Entango y'obukomooko. Kati sitaani waba ayagala otuwangula mu bika. Hati sitaane ku erikuba neyenda kutusingurira omu nganda. Tajja eno Mbarara gy'oli. Tarikwija hanu oyo omu rurembo Mbarara ahu orikutuura. Agenda ku fountain head gy'osibuka. Naaza kuriya ahu okomooka. N'aleeta some malt products. Areeta biriya ebirikujwanzya. Ggwe abandibadde bakulukuta okuva mu famire eyo nga mukulukuta omuggo gw'amazzi amalamu, Imwe. agenda ku nsibuko n'ateekako products z'omwenge ne mubeera nga mukulukusa miyembe. Abaakubaire nibasheneneka nibahimintikiramu emigyera y'amaizi g'amagara, mushanga nimuguza emiyembe hariya aha nguuto. Gamba muno ky'okolera ku source. Gambira mugyenzi waawe eky'okukorera hariya aha ntango. Omugga kye gutwala. Nikyo omugyera gurikurugamu rukagyenda gukatwara. The word witchcraft means Ekigambo oburogi to turn nikimanyisa. something from its original destiny. Okuhindura ekintu okakiiha omu buhangwa bwakyo. To craft something is to make a duplicate. Okakihindura kikaba ekicupuri. You make a duplicate. Okakiihamu ekicupuri. And witchcraft is the number one enemy of destiny. Kandi oburogi ni namba y'okubanza, omuzigu namba y'okubanza w'ekimariiro. That is why for us the Lord told us Niyo enshonga itwe Mukama akatugira. that as you pray for your nation, Mwaba nimushabira eihanga never ryanyu. pray for your nation while focusing on the problems that your nation faces. Otarishabira eihanga amaisho gatwire aha bizibu But, ebi eihanga ririkureeba. but pray for your nation Kureka mushabire eihanga while ryanyu. focusing on the redemptive purpose and the destiny of your nation. Amaisho mugatwire aha kigyendererwa ky'okucungurwa kw'eihanga ryanyu. Because I, the Lord, Ahabw'okuba nyowe Mukama, put your protection only at the place of your calling. oburinzi bwanyu nimbuta hariya aha mwanya gw'okwetwa That kwanyu. each time or a moment steps outside our calling, Kwonka buri dakiika waaruga omu kwetwa each kwawe, time a moment or in a moment a nation steps outside our calling, that means there's no ihanga protection before God. kurikuruga omu kwetwa kwaryo, nikimanyisa ngu oburinzi bwa Ruhanga tibuririho. And God said Ruhanga nikwo that when kugira. a nation fails to respond to her calling in Ngu peace, ihanga kurikwanga kuza omu kwetwa kwayo omu busingye, I use circumstances. Ruhanga nakozesa embeera. Circumstances Embeera are very good agents of mobilization. ni ba agenti barungi b'okukunga. Because when you miss revival, Ahabw'okuba ku orikufeerwa you revival, can't miss judgment, which are the circumstances. orubanja rw'okucwerwa orubanja tokurufeerwa. So we're here at the gate of the new season, Mbwenu turi aha muryango gwa season which is ensya. either going to determine revival for Ankole or judgment for Ankole. But we thank God that the past 3 days have already averted that, and now we're standing at the gate of Nahaza revival. kurugamu revival nari okucwerwa orubanja. Kwonka itwe nitusiima Ruhanga, hati itwe omuri ebi ebiro ebi tumazire aha, nihaza kurugamu revival. Now, what is the redemptive purpose and the destiny of the nation of Ankole? Ekigyendererwa kya Ankole n'okucungurwa kwayo ni kiiha? That we can focus there, that when the moment we stand there, we have the protection Kugira before ngu aho God. tube niho twatesera, twemerere aho tubaase kutunga oburinzi. The Lord told us Mukama akatugira That if you want to understand how I deal with nations, waaba nooyenda kwetegyereza oku Ruhanga arikukora aha mahanga study the nation of Israel. yega eihanga rya Israeli. But if you want to understand how I deal with your nation, Kwonka waaba nooyenda kwetegyereza oku ndakukwata aha ihanga study the ryanyu, history of your nation. mushome ebyafaayo ebyabaireho On the eby'eihanga first ryanyu. day, I walked us into that journey. Omu rugyendo rw'okubanza oru But naagiiremu, now I want to show you something. niinyenda kugira eki naabooreka. When you look at the nation of Israel, Waareeba eihanga rya Israeli, when you go, when, when, when you focus on the north, okaza omu matemba actually gaaryo, Israel had three tribes who stand to guard a particular gate of the nation. The north, the, Israeli. the south, the east, the west, and the four corners of the nation. But each gate would, will have three clans or three tribes standing to guard it. Israeli ekaba egira enganda ishatu zoona zikurinda emiryango ya Israeli ishatu zoona ziza omu matemba, omu mashuuma, omu, omu burengyerwa-izooba. In the north, you'd find Dan and his other two brothers. Omu matemba hakaba hariyo Danieli na beine ishe. In the east, you find Judah with his other two brothers, Issachar and, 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 Ze- and Zebulun. Omu burugwa-izooba okoshangayo Yuda na beine ishe, Isaaka na Ze- na In the Zebuloni. south, you find Reuben and his other two brothers. Omu mashuuma ok- okwe noshangayo Simeon and Reubeeni na beine ishe. And then in the south, you'll find Benjamin, Ephraim, and Manasseh. Omu mash- omu- Omu burengyerwa-izooba oshangayo Efuraimu na Manaase. And in the center you'll find Levi and the tabernacle. Reero gati na gati y'orurembo rwa Israeli oshangayo Leevi n'eihema. And each tribe had a redemptive purpose and a destiny to serve. That's why few days ago we had to get all the sub the clans and the sub clans of Ankole to speak them into their destinies. Niyo nshonga ebiro ebihweire kuriya omuri Israeli eki baabaire nibateerayo ez'enganda, buri ruganda rukaba rwine ekigyendererwa. Niyo nshonga tukeerundanira aha omu nganda twazishabira. And I had a mapping about every clan which I'd wanted to walk us through. But Buri we thank God ruganda all was handled. rukaba rwine oku rwabaire nirutwazibwa kandi ninsiima Ruhanga ekyo kikozirwe. Because I've done a mapping and a research about every clan here in Ankole. Ahabw'okuba nyowe nkacondooza naareeba enganda za Nkore oku zitwaza. Kati ngambira muno nti gano gabadde mazzi. Hati gambira mugyenzi waawe ngu aga ga gari amaizi. Naye amazzi bw'ogateekako kaawa afuuka kofi. Kwonka amaizi ku okutamu kaawa gahinduka Omugabo kaawa. oguteekako amajaani gafuuka chai. Amaizi ku okugatamu amajaani gahinduka omukaru. Bw'oguteekamu products z'omwenge efuuka nguuli. Ku orikutamu ebirikukora amaarwa Kati bihinduka ngambira amaarwa. muno nti naawe tewakeera bukeezi ku makya n'otamiira. Hati Naye waliwo gambira eyagenda mugyenzi ku waawe. nsibuko y'oluzzi lw'ewammwe n'ateekako products ne mubeera nga mukulukusa mwenge mu kifo ky'okukulukusa revival. Olwaleero tuzze kugogola oluzzi olwo luddemu Iwe lukulukusa amazzi. okaba otwazibwa gye beitu haine owaagiire kuriya owaanyu yaareeta ebirikukora amaarwa yaanyuuka yaatamu ebirikukora amaarwa omu mwanya gw'okutwara revival Gamba nti buli kye buli kye baateeka ku fountain head, Gambira nti buri kimwe eki baataire aha buli kye ntango, baateeka ku nsibuko y'omugga buri guno, kimwe eki baataire aha ntango Abata- y'omugyera ogu, abaguteekako amajaani abakutairemu ag'abacwezi, amajaani, abaguteekako amajaani ag'abarangi, abakutairemu amajaani amajaani ag'abacwezi, ag'emandwa, ag'emandwa, amajaani ag'emizimu, amajaani g'emizimu, amajaani ag'emisambwa, amajaani g'emisambwa. gamba tuleese olutalo ku mu- ku Kirotera mulyango, eizooba twareeta orutaro aha gamba muryango, tuleese olutalo ku mulyango. twareeta orutaro aha Kati njagala muryango. okuwulirayo omuntu ayita omuliro Twenda guno. kuhurira omuntu arikweta omuriro. Nina ekika kye mmanyi wano nga bo bakolimi. Haine ekika ki ndikumanya aha, bo n'abarikukyeena nibamanya kukyeena. Right from the source at the gate. Kikaruga kuriya aha muryango But in the gwabo. redemptive purpose, Kwonka omu kigyendererwa kyabo they ky'okucungurwa, are prophets bo ni baanabbi before God. omu maisho ga But Ruhanga. the enemy turned it. Omuzigu akakihindura. Ngambira muno nti naye wali oteekeddwa okubeera apooso oba Gambira nabbi mugyenzi oba waawe, mutume naye iwe waliwo okaba olina okuba eyakukyusa apooso, bw'ati. entumwa ninga nabbi, kwonka Buli iwe yenna waakuhindwire. eyakukyusa ogenda kuva wano nga Mukama akuzzizaayo mu Weena destiny. owaakuhindwire, Mukama naaza kukugaruzayo omu kimariiro Gamba nti kyawe. haleluya. Haleluya! Nina ekika kye mmanyi ng'ate bo eh, wataba nte tewaba bulamu. Haine oruganda ru nkumanya aha, haaba hatariho nte biri amagara tigariho. Nga bo baatuuka ne ku level ezisinza nebazina amazina, amazina gasinza nte eyange eri bweti, eyange Bo egira bweti, era bwegira bakahika netambulamu bweti, netambulamu bweti. n'okuziramya, Gw'olowooza azina bareeta kumbe asinza nte. amaziina. Gamba Mukama azzeeyo n'ennyimba zaffe mu destiny. Gira oti Mukama agarizeyo n'ebyeshongoro byaitu omu kimariiriro kyabyo, turekye kweshongora ente. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Gamba munno nti, ah, wa, wa, batambuze akwata awaluma. Gambira mugyenzi we oti batambuze yaakwata ahari Ezo kushaasha. ennyimba zigenda kuddamu zibeere nga zisinza Mukama. Ebyo ebyeshongoro nibiza kugarukamu bihimbise Ruhanga. Nga bw'owanika bw'oti toli kusinza nte, oli kusinza Okigira Mukama. oti obura kuhimbisa Olumala ente, n'avaayo n'agamba, ohimbisa eyange Ruhanga. gaju ate etambulamu bweti, Eyangye netambulamu ni bweti. gaju, eyangye ni bihogo, eyangye ni kyasha Gw'olowooza ekya akyusa kumbe ente yekyusa. Oteekateeka. Gamba olwaleero. Gira oti eriizooba. Yita omuliro. Omuriro. What is the redemptive purpose of this region and the destiny? Ekigyendererwa kya Ankole eky'okucungurwa kwakyo nikiiha? When you look in the north of Israel, you find the Danites who, who are the warriors. Waareeba omu matemba ga Israeli nooshangayo abarwani And the ba Daani. Danites, the Danites are the judges. Ab'oruganda rwa Daani bakaba bari abaramuzi. That's why you find Samson, Niyo nshonga nooshangayo Samusooni who is a warrior omurwani and was raised to become a judge. kandi akaimukwa akaimukibwa kuba But omuramuzi. failure to mature. Kwonka ku yaayangire kukura, A man who had been called to become a judge, omushaija owaabaire ayeetsirwe kuba omuramuzi he ended up grinding wheat in the prison. yaahendera arikusa oburo omu kihome. Why? Ahabw'enki? Maturity issues. Obu- e- e- ebi- Ebikwatiraine n'okukura. When you fail to mature, Ku orikuremwa kukura, a man who would have been a judge, you can end up grinding wheat in prison. omushaija owaabaire owaakubaire ori omuramuzi nooyendera noosa obu- oburo And the omu kihome. Danites are the warriors. People who Nk'engano. come from the north are warriors. Baadaani n'abarwani abantu abarikuruga omu matemba. When you look in the east, Waaza omu burugwa-izooba you find Judah nooshangamu Yuda and his brother Issachar n'ishe ni mwene- na mwene ishe and, and his Isakaari brother Zebran. na mwene ishe Zebuloni. Zebran is the businessman. Zebuloni n'omushaija So the eastern omushuubuzi. gate brings in business in the country. Hati oburugwa-izooba nibureeta eby'emishuuburo omu Through ihanga the borders of Kenya, from all the way from the kurabira seaport. omu myatano ya Kenya n'ahandi hoona. And Jinja was the industrial city of Uganda. Jinja n'orurembo rw'obushuubuzi Because omuri Uganda. Zebran sits in the eastern gate. Ahabw'okuba Zebuloni naashutama omu rurembo orw'oburugwa-izooba. And when you see Issachar who understands the time, Hati ku orikureeba Isakaari orikumanya obwire. Easterners are gifted. They don't. They never give government problems. They wait. They wait for their own time. They, Bo they know how to conduct themselves. abarikuruga oburugwa-izooba tibakuteganisa gavumenti, nibamanya oku baakubaasa kwerinda bo bategyereza obwire And bwabo. then you find Judah there, who is an administrator. Okyeza oshanga Yuda ogwe na administrator. Great men and women who knows how to handle tough issues of Abash- parliament. They always come from the eastern gate Abashaija n'abakazi baranga b'amaani abakumanya kutwaza enshonga because they are z'ishengyero. gifted with administration issues. Ahabw'okuba nibaba bahairwe ekiconco That's where Judah ky'obwa sits with the king who gives them with Okwo administration. niyo Yuda arikushutama n'omugabe. Now, when you look at the, s- at, at the, at the southern is part of Israel, Hati ku orikureeba omu kite- omu kicweka ky'amashuuma ga you Isiraeli find Reuben. nooshangayo Reubeeni. The Bible calls him a man as, as, as unstable as water. Baibuli neemweta omushaija otaine buteeka butebenkana nk'amaizi. The west, the southern gate is normally a very slippery gate. Geeti ni nk'omuryango gw'amashuuma no- no- n'omuryango gu- ogurikuterera. I was in Nyendo and Masaka, and the RDC told me that Nkaba ndi they omuri Nyendo Masaka. gave me the, the total numbers of witchcraft that only surround there. It, it was amazing. RDC waayo yampeereza oburogi oburi okwo mazima Anyway, I nkatangaara. don't want to go deeper into that. Tinkwenda kubiza buzima. But in summary, Kwonka omu bugufu let's look at the western gate. ka tureebe omuryango gwa What is the redemptive burengyerwa-izooba. purpose and destiny for the western gate in Israel as well? Burengyerwa-izooba ya Israeli In the ekigyendererwa west, you kyayo ni find you find you find Ephraim, Benjamin, and Manasseh. Okwe nooshangayo Efuraimu, Benjamini na Manaase. Ephraim means fruitfulness. Efuraimu nikimanyisa okwana ebyana, That's why the west, okuzaara. the west feeds Kampala because the land is fruitful. Ky'okureebera burengyerwa-izooba kunuuya nituriisa Kampala ahabw'okuba niitwe tukushohoza. The west, you Oburengyerwa-izooba find Ephraim. nooshangayo Efuraimu. Ephraim, Efuraimu, which means fruitfulness. ekikumanyisa okuzaara, okwana Manasseh ebyana. means Manasseh the nikimanyisa Lord has rolled away the reproach. Mukama yihaho ekijumo yakikuba yakizinga. Ekivumo ky'abanyankole Mukama yakiyiringisa n'akijjawo. Ekijumo ky'abanyankole Mukama akakiyiringisa Kubanga Manasseh yakijaho. atuula ku western gate in Ahabw'okuba Israel. Manasseh naashutama And omu muryango gwa Manasseh means burengyerwa-izooba. the Lord will make you forget the pain and the misery of your foundation. Manasseh nikimanyisa Mukama naaza kukureetera waayebwa obusaasi n'ekijumo ky'ahu waarugire n'ebyabyo. Gamba olwaleero buli kiswalo Mukama akiyiringise. Kiro teri izooba buri kishwaro Mukama Gamba akikube. twala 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 Gamba twala. kitware, kitware, Every financial kitware. embarrassment be Buri broken kishwaro omu by'esente in hindeka. Jesus' name. Ekishwaro ky'omu by'esente kihindekye. And the Lord said, Mukama nikwo kugira. Actually, that was Joseph who said Nangwa Yusufu that the nikwo Lord yagize. has made me forget. Mukama ndeetiire naayebwa. And he gave him laughter Yampeereza okushemererwa. for his sorrows. Ensheko omu mwanya gw'obusaasi. Mukama agenda basesa enseko. God is going to make you laugh, laugh. Mukama agenda twerabiza ennaku yonna na buli kiswalo kyonna kye twali tulabye. Naza kutureetera twayebwa enaku. Bw'akikkiriza njagala omuddiza ekitiibwa Waaba n'ettendo. nokiikiriza mugarurize ekitiinisa omuteerere omu Mugambe ngaro. nti haleluya. Haleluya. Now, what happens again in the western gate? Hati niki ekikubaho omu rurembo rwa- omu- omu muryango What gw'oburengyerwa-izooba? packages the redemptive purpose of the western gate? Ekigyendererwa ky'omuryango gw'oburengyerwa-izooba nikiiha? Omu ntanda kirimu niki? Benjamin, Ephraim, and Manasseh. Benjamin, Efuraimu na Manaase. Ephraim represents fruitfulness. Efuraimu The naajwekyera west feeds okuzaara. Kampala. O- o- Burengyerwa-izooba nitwe tukuha ebyokurya Kampala. Ephraim means Then Manasseh means the Lord has made me forget the pain and the Manaase misery. kimanyise ngu Ruhanga andeteire naayebwa obusaasi And the n'enaku reproach, the Lord rolled it away. na n'ekijumo Ruhanga yaakikuba And it yaakiihaho. means a son of my right hand. Kandi nikimanyisa omwana w'omukono gwangye Mukama gwa yakwata buryo. ku banyankole ku mukono ogwa ddyo n'abanjula. Mukama akakwata aha mukono Kyekitegeeza a gw'abanyankole son of my ogwa right buryo, hand. yaabanjura omwana Because w'omukono that's gwangye where gwa buryo. Ephraim sits. Ahabw'okuba okwo niyo Efuraimu ashutama. In the, in, and Manasseh in the western gate. Na Manaase omu burengyerwa-izooba. Then Benjamin, Hati aho reero a son of Benjamini, my right hand. Benyamini, A omwana son of my right w'omukono hand. gwangye gwa buryo. Ephraim and the fruitfulness. Efuraimu n'okwana. And the western gate Kandi omuryango gwa has been burengyerwa-izooba so fruitful rutwi- gutwire nigushohoza ebintu since bingi. 1986. Okuruga rukumi orwenda kinaana na It's mukaaga. been bearing fruits Mukeetegyereze, o- oburengyerwa-izooba butwire nibuzaara aba- ebyana to this nation. ahabw'eihanga eri. So because the Lord told us Mbwenu Mukama that as you akatugambira, pray for the nation, mwaba nimushabira eihanga, don't focus on circumstances, amaisho mugata- mutagata aha mbeera, but focus on the redemptive purpose kureka muze aha kigyendererwa kyanyu and the destiny. na n'ekimariiriro. And don't focus on the experience you have, Kandi mutata amaani aha bukugu obu but mwine, focus on the personal relationship that I have kureka with you, muze aha kakwate aku nyine naimwe. which will download strategies, Ekyo nikyo kikureeta enkora, and then you pick a stone reero oheza okwata eibaare, for every giant. Ah, oite buri kikaaka. Finally, Eky'aha muheru, I still want to show you the importance. Why is it important to pray with authorities? The Nyenda king, kubooreka. the king's men, the city, and then the ahabw'enki land. ni kikuru munonga kushaba n'ab'eby'obushoboorozi And I- abategyeki b'omu nsi And I yaanyu. want to thank the Lord for the session we had yesterday, Nyenda kusiima Ruhanga ahabwa seshoni ei tugizire nyimwabazyo handling the economical transformation on this revival. turikukwata aha ntaasya oy'eihanga eri. Can we continue to appreciate Mr. Odrek Rabogo for that program? For Twongyere sure. tuteerere Mr. Odrek Rwabwogo omu ngaro ahabwa There's time puroguramu when we were egi. praying for the nation of Uganda, Oku twabaire nitushabira eihanga rya Uganda na munonga entaasya yaaryo, and we wanted God to break tukaba nitwenda Ruhanga kuhenda the curse of poverty omukyeeno gw'obworo of the nation of Uganda. kuruga aha ihanga rya Uganda. And as we're praying, Ku twabaire nitushaba, we had a breakthrough. tukatunga okurobora. And God said, Mukama yaatugira ati, I will speak to you. Ati naaza kugamba naimwe. And we waited for the voice to come. Twategyereza eiraka kwija. But when the voice came, Eiraka ku ryaizire, again didn't bring a good message that we wanted. tiriraatuhaire butumwa burungi obu twabaire nitwenda. God said, Yes, Ruhanga yaagira ati, Eego, I have heard your prayers. naahurira eshaara But zaanyu. there's no way Kwonka tihariho omuringo gwona I can bless the economy of your nation ogu nkubaasa kuheereza omugisha entaasya y'eihanga ryanyu when you stole from the Asians. kumbe mwibire eby'aba eby'aba Asia. We said, God, which Asian have you stolen? Twabuuza aba Asia nibahi ab'okugamba And Ruhanga God wangye. said Ruhanga yaatugira ati, that when your former leader Idi Amin expelled the Asians out of the country, Omwebembezi wanyu Idi Amin owaabaire ariho ku yaabingire aba Asia, you took their properties unjustly. mukakwata ebintu byabo mwabitwara omu muringo gutari And buringaniza. that provoked a curse of poverty on your land. Ekyo kyareetera omukyeeno gw'obworansi yanyu. Until you break it. Ku muraakihende. Because I'm a God of justice. Ahabw'okuba nyowe ndi Ruhanga ow'oburinganiza. Whatever you took that didn't belong to you, I John, hold you responsible. eki mwatiire ekyabaire kitari kyanyu, nkakibajunaana. Pray and break it. Mushabe mukihende. So when you prayed, Mbwenu ku twashabire, we had a breakthrough. twatunga okurobora. And God again said, Ruhanga yaagaruka yaagira Yes, ati, I have heard your prayers. Ego naahurira eshaara zaanyu. But none of you qualifies Kwonka omuri imwe tiharimu n'omwe to break that curse. orikubaasa kuhenda omukyeeno ogwo. He said, None of you qualifies to break that curse. Of Baagira the ngu nation. omuri imwe tihariho orikubaasa kuhenda omukyeeno ogwo. We said, God, how? Twagira ngu tuta. He said, Don't you know that repentance has levels? Yaagira ngu timukumanya ngu okwetiisa kwine amadaara. There is a sin you can Amatembezo. commit Hariho ekibi eki orikubaasa kukora. and you repent alone Oyetiisa wenka. and God will forgive you. Ruhanga akusaasira we. But again, there is a sin you can commit Kwonka hariho ekibi eki orikukora. and you repent alone Oyetiisa wenka. and God will say, Ruhanga agira. That I will not take away Ekyo tindakitware. unless you've told your husband Shana waagyenda okagambira baro. or unless you've confessed to your pastor. Nari waaza ow'omuriisa waawe But again, okamwatura. there's another sin you can commit Hariho ekibi ekindi eki orikukora. and you repent alone. alone, Oyetiisa ori and wenka. God will say, Ruhanga agira, That I will not take away ekyo tindakikwihaho. unless you told the whole church. Shana wagambira ekanisa yoona, okaza Confess omu to maisho the church okatura or confess to the elders. nari okaza owaabakira enju. There's another sin you can commit Hariho ekibi ekindi eki orikukora and you repent alone, oyetiisa ori wenka. and still God will say, Ruhanga kugira, That I will not take away ekyo tindakiihaho. unless you confess to the whole nation. Shana waaza omu maisho g'eihanga Now, okatura. now tell your neighbor, repentance has levels. Gambira mugyenzi waawe okwetiisa kwine amatembezo. Tosobola kwonoonera ku national level n'ogamba ogenda kwenenyeza ku You personal level. cannot sin from a national level and you think you're going to repent on an individual level. Muyinza okuba nga we mwasulanga mwe mwalyanga abantu ku kyalo nga mwe mwalya ne bamalawo ate oyagala wenenyeze mu kisenge. Nobaasa Mukama ajja kuba kutuma mwabire akugambe nimurya abantu. tigenda obagambe nti nowaawo ffe twamulya Reero nowaawo ffe muno oyenda twamulya oyetiise nk'iwe nga nka. kyetaaga kuyita kyalo kyonna. Ruhanga naaba nayenda ngu oyete ekyaro kyona reero ngu oze wenka nooriya niitwe twamuriire. Repentance has levels. Okwetiisa kwine amatembezo. So God told us Ruhanga yatugira ati that none of you qualifies to present that curse to me. ngu omuri imwe abarikushaba tihaine n'omwe orikubaasa kwihaho omukyeno ogwo. Because the curse of poverty was done at a national level. Ahabw'okuba omukyeno gw'obworo gukakorwa aha rurengo You rw'eihanga need ryona. somebody within the ranks Mbwenu oyetenga omuntu aine amayinja to join your prayers in repentance okubeegaitaho mukeetiisa at the throne level. ahaiguru aha Because kitebe it was done by a ky'amaani. president, you need somebody in the ranks. Ahabw'okuba kikakorwa omwebembezi w'eihanga. So we didn't know many people in the State House by then. Obwire obwo tihaine baingi abu twabaire nitumanya omu State House. But God helped us to find somebody in ranks. Kwonka Ruhanga yatuhwera haine ou twatungire owaabaire aineho He amayinja. joined us in repentance. Atyo yatwegaitaho omu kwetiisa. And God said, Ruhanga yaagira ati, because of that, ahabw'ekyo I've had your prayers. naahurira eshaara zaanyu. I've had the qualification. Naahurira eshaara zaanyu The curse of ahabw'okuba poverty is ogwahikire. broken. Omukyeno gw'obworo gwahenda. From that day, Kuruga eryo izooba, the economy of Uganda has been shooting high every entaasya day. ya Uganda etwire neetemba buri And izooba. after a small time, our president started calling upon the Asians to come and repossess their position. Bwanyima y'akaire kakye, purezidenti akatandika kweta aba Asia kwija kutwara ebyabo. On Google, they wrote that a repentant Uganda calls upon the Asians, which Idi Amin had expelled. It caused them to come back home and repossess their Aha Google positions. ninga aha mukutu bakatandika kuhandiika ngu Uganda eyetiisize yatandika kweta Abahindi okwija kugarukira ebintu byabo ebi baabaire banyagirwe. But Google is not born again. Kwonka Google tejunurwe. But they wrote a repentant Uganda. Kwonka bakahandiika ahari Uganda Because eyetiisize. a repentance was done at a national level. Ahabw'okuba okwetiisa kukakorwa aha rurengo rw'eihanga ryona. Today, Erizooba, they write abahikiriire, a repentant Ankole Ankole eyetiisize comes back to redig the wells of yagaruka revival. kutimba amaziba ga revival. Somebody shout hallelujah. Wagira ati hallelujah. Tell him that repentance has levels. Gambira mugyenzi waawe okwetiisa kwine amatembezo. Grab your neighbor's hand. Kwata omukono gwa mugyenzi waawe. Tell him to stand up. Mugambire ayemerere. Tell neighbor we've been digging a well. Gambira mugyenzi waawe oti tutwire nitufukura amaziba. And we are right at the fountainhead. Kandi reeba hati turi aha mutwe gw'ebindi byona. We are right at the gate. Turi aha muryango gwenyini. At the 0 point of your well. Aha ntango y'iziba ryawe. Where they brought some malt products and they turned destiny. Ahu bareetsire eby'okushiishagura ekimaririro kyawe. Where they brought other products and they turned water into troubled waters. Ahu bareetsire za product ezindi zikahindura amaizi. And the Lord has been healing the land. Kandi Mukama atwire naakiza ensi egi kuruga eijo. Now tell your neighbor Mbwenu hati mugambire. that the preacher said Mugambire ogwo ogire oti omubuurizi yaagira that repentance has levels. ngu okwetiisa kwine amatembezo. That there is a sin you can commit alone Hariho ekibi eki orikukora wenka. and you repent alone Oyeteisa ori wenka. and God will forgive you. Ruhanga akusaasira. But again, there's another sin you can commit Beitu hariho ekindi ekibi eki orikukora. and you repent alone Oyeteisa ori wenka. and God will say Ruhanga akugira that I will not take away ekyo tindakiiheho. unless you've told your neighbor Shana waagambira mugyenzi waawe. or unless you've told your husband Nari waagambira baro nari omukazi or waawe. unless you've told your pastor. Nari waagyenda ow'omuriisa waawe okamwaturira. But again, there's another sin you can commit Beitu hariho ekindi ekibi eki orikubaasa and kukora. you repent alone Oyeteisa ori wenka. and God will say Ruhanga agira that I will not take away ekyo tindakiiheho. unless you've told the elders. Shana waagenda okagambira baakiri enju. Meet the council of the elders. Okababwabugana. Again, there's another you can commit Hariho ekibi ekindi eki and orikukora. you repent alone Okeetiisa ori and God wenka. will say Ruhanga akugira that I will not take away ekyo tindakiiheho. Unless you told the whole church. Shana waagambira ekanisa yoona. Confess to the church. Oyetiisize But ekanisa. again, there's another sin you can commit. Hariho n'ekibi ekindi eki orikukora. And you repent alone. Oyetiisa ori wenka. And God will say, Ruhanga agira. That will not take away. Ekyo tindakiiheho. Unless you told the whole nation. Shana waaza aha TV okagambira eihanga ryona. Go on GNTV. Za aha GNTV, Good News Television. Today, Eri izooba, we are bringing the repentance of Ankole twareeta okwetiisa kwa Nkore at a national level. aha rurengo rw'eihanga ryona. And there is a difference Kandi hariho omutaano between repentance and confession. ahagati y'okwetiisa na n'okwatura. Repentance is mainly change of heart. Okwetiisa noohindura omutima. But confession you open your mouth and speak and there Kwonka is power okwatura in confession. nooyigura akanwa kaawe oyatura ahabw'okuba harimu amaani omu kwimutsya akanwa okaatura. Now look in the eyes of your neighbor tell him that, is there anything you want to tell me? Reeba omu maisho ga mugyenzi waawe omubuuze, haine ekindi ekintu eki orikwenda kungambira? Tell him before we pray. Tutakashabire, mugambire oti tutakashabire. You mean everything you have committed at a personal level, as for your own personal, there's nothing that requires you to share with me. Noomanyisa byona ebi okozire iwe nk'omuntu, tihaine eki orikwenda kungambira kwetiisa. Tell him, can two walk together unless they agree? Mubuuze oti babiri nibakaabaasa kugyenda hamwe Kati bataikirizene? nkuwaddeyo edakiika ttaano muyitiremu. Hati naakuheereza edakiika itaano murabiremu. Murabiremu, mugambire. Mugambe, mbu- mugambe mbulira ku ffujjo lyo. Nga, ngambira aha fujjo ryawe. Nga Mukama tanakutwala ku level ya TV. Ruhanga atakakutwire aha rurengo rw'okuba Mugambe byaturira ogira aha TV. okyakola efujjo eryo naye Mukama k'alikutuma ku TV. Mugambire okiri aho nookora ebyo kwonka Mukama ku araakutwara aha TV ngu obe n'ou waabigambira. Kateeka Ehe. emikono egyo waggulu. Hati imutsya emikono egyo ahaiguru. Kati tugenda kusaba. Twaza kushaba. Ku omaze okukibuulira muliraanwa wo. Obu waaheza kubigambira mugyenzi waawe. Kati ogenda kukibuulira Mukama. Hati waaza kukigambira Mukama. Yogerako ne Katonda. Gambaho na Ruhanga. Mmeeme yange tendereza Mukama. Mutima gwange sinza erinnya rye. Yadde okufa tekwamuyinza nemutana yasigala nga ye Mukama nemutana yasigala nga ye Mukama. Mmeeme yange, mmeeme yange tendereza Mukama. Mutima gwange sinza erinnya lye. Yadde okufa tekwamuyinza nemutanda yasigala nga ye Mukama. Nemutanda yasigala nga ye Mukama. Ye Mukama. Ye Mukama. Yazukira Yesu Kristo yazukira mu bafu ye Mukama. Ah. Buli lulimi lwatule nti Yesu ye Mukama. Yawangula. Yawangula. Yampanguza. Yesu Kristo yazukira mu bafu yawangula. Ah. Buli lulimi lwatule nti Yesu ye Mukama. Singa tegwali musaayi. Singa tegwali musaayi. Singa tegwali musaayi. Gwa Yesu. Nandiwulidde ddala. Hallelujah. Singa tegwali musalaba. Hallelujah. Singa tegwali musaayi. Singa tegwali musaayi. Nange Nandiwulidde kusaba. Tebeekanisa amagara gaawe twaza kushaba. Hallelujah. Eh. Hallelujah. Kwetu ja ewa Yesu atunaza ebibi kwetu ja ewa Yesu atunaza Nunya Yesu aliwa Nunya Yesu yo njagala mulabe Katonda w'abatume Katonda w'Eriya Zaza abagumba Tambuza abalema Njagala mulabe Njagala mulabe Kwata omukono gwange Kwata omukono Kwata omukono gwange Kama mpayo obulamu bwange Eh. Kama wulira okusaba kwange Eh. Mukama twala saddaaka yange Twala sadaka, Eh. twala sadaka yange, twala sadaka. Tandika okwogerako ne Mukama. Tandika kugamba onaranga. Yogerako naye. Speak with God. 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 Father David said Dawudi akagira ati that when I kept silent over my sin, Kunahunamire ekibi kyanje your hand was heavy on me. mukono gwawe gwandemerera In my day groaning, my bones were aching. omu kusinda kwanje amagufa And gashasha I said, I'll confess my sins to the nagira Lord. nti hati naza kwaturira mukama ebyokushiisha byanje And I did not cover the iniquity of my heart. kandi ndasheka okutakirira kwanje omu mutima And the gwanje Lord forgave my sins mukama yasasira ekibi kyanje and healed all my diseases. yakiza endwara zanje zonna Father, when you forgive, you heal. taata k'orukusasira okiza Heal the sickness of the bones kiza endwara y'amagufa to everyone that has come here today. Father, when you heal, you deliver. mukama k'orukukiza When you okomorora forgive, you deliver. Father, deliver every man and every woman. You have been healing the land. Twire n'okiza You have ensi been delivering the twire land. n'okomorora ensi You have been healing the twire land. n'okomorora ensi Father, we know eriza abantu that the mana sickness of the bones endwara y'amagufa are the chronic diseases. endwara erikuturana They come out of iniquity. erikuruga mu kibi And David says nangwa Dawudi that when I yaragira kept silent, konka my kunahunamire bones were aching. amagufa There ganshasha was pain in my bones. akaba arimu obusaasi omu When I refused to confess, kunayangire there kwatura was pain in my habamu bones. Okusaasa Forgive our Meaning there leaders, were Lord. chronic diseases. Forgive our parents, Chronic Lord. diseases Forgive us, King of are Glory. birthed out of We iniquity. confess. The We unconfessed confess. issues We confess. in the family that We bring repent iniquity. before you, Lord. They bring chronic diseases. And he said, When I confess my sins to the Lord, and I did not cover the iniquity of my heart, He forgave my sins and healed all my diseases. Father, heal everybody that came here. If you came here and you're sick, the Lord is releasing healings. I speak healing. I declare healing. I command healing. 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 Healing in the name of the Lord Jesus. Father, may healing take place. Restore this Healing out of nation, blood Lord. cancer. Healing out of sicknesses. Out of diseases. Healing out of fear, frustrations, jealousy, anger, envy, bitterness, witchcraft, murder, evil altars, evil altars. Katandika okwambala amaanyi goba endwadde ezo goba ebikolimo goba ebipali goba ebifiini goba okufa goba okulemererwa goba Receive your healing, Lord. Amen. Mshaba. We ask the worship team to come and continue in worship. Kanshaba abarambije bagumizemu omu kuramya. Mugume mwemereire Let's all keep on standing tusiime Ruhanga as we thank the Lord. tumwebaze We appreciate him. teera omushaija wa Ruhanga omu ngaro. Let's give a mighty hand clap the servant of the Lord. Apostle Batambuze, thank you very much. Apostle Batambuze webale munonga. That was a very strong and powerful sermon. Yaba eryo enjiri y'amaani mingi. Reka twimukye tweshongoremu. Let's rise up and we praise a bit. Amen. Amen. Simahakubatatitwe akatworeka ebyokukunda kwe obuyakiro mu kitabo kye ekirikwera ngu Yesu ankunda nimusima ahabw'okunkunda eshankunda eshankunda nayebare nayebare nyowe ni musima musima eshankunda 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 nayebare Hallelujah. Yowe kumpabanti namukwisa kubi ebyokukunda. Hallelujah. Ni musima Ayebare Eshakuna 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 Hallelujah. Okundihika owethu wiguru obonibo Mukama asiimwe. Praise the Lord. Yesu nankunda. Jesus loves me Nanye nimukunda and I love him. kandi akankunda nkiri omusiisi And he loved me while I was still a sinner. na hati nakinkunda. And he's still loving me. Tumuteerere omu ngaro. Let's give him a mighty hand clap. Muteerere omu ngaro. Let's give him a mighty hand clap. Turn to your neighbor and say, Jesus loves you. Hindukira mutahi wawe omugire oti Yesu nakukunda. On the right, Ow'aha rubaju rwa buryo, on the left, ow'aha rubaju rwawe rwa bumosho, ow'enyima, and the one behind and you. the one in front of you. Kandi na n'ogwo ori omu maisho Tell gawe. them that Jesus loves you. Omugambire oti Yesu nakukunda. Jesus loves you. Yesu nakukunda. That's the reason we are here today. Egyo niyo nshonga bwaki turi aha erizooba. That's why we've been here for the last 5 days. Kandi niyo nshonga bwaki tutwire aha ebiro bitaano byona ebihwire. If your neighbor has not been here, tell them that you have really missed. Mutahi wawe ku aratwire atakiizire mugambire oti oferirwe kihango. But don't worry, Konka otafayo. what we have left is going to benefit you. Eki twasigaza nikiza kukugasira buzima. Come and see me. Praise the Lord. Amen. Amen. I want to take this opportunity Nyenda kutwara omugisha ogu to, first of all, recognize mbaze nyakiire n'okutamu ekitiinisa and pay tribute kandi mbaase kutamu okwakira to our friends, ahari banywani baitu, our brothers and sisters barumuna baitu na banyaanyazi-itwe from Kenya. abakuruga omu ihanga rya Kenya. They are with us in spirit, Bari hamwe naitwe omu mwoyo, in the soul, bari hamwe naitwe omu magara, but today they are with us in the flesh. kandi bari hamwe naitwe hano omu mubiri. Not the sinful one, Ti omubiri ogwo omubiri omubi. the one where they are present and they are coming here in fellowship. Baija aha nibareebuka baija kwegaita omu kushaba naitwe. I'd like to invite the leader of Christ is the Answer Ministries Nyenda kweta mwebembezi wa Christ is the Answer Ministries with the acronym CITAM na na acronym CITAM to come and just greet us. okwija akaturamusyaho. Twenda kubebaza munonga munonga nibo batuhaire ekimotoka eki. We want to appreciate them so much nibo batuhaire ogwo It's mwanya. a one-stop center. Mbwenu n'omwanya ogw'orikureeba gwona guriho byona. Kiine omutwe, It has its the front top. cabin at the front. Na naho mission ohareeba. Kiine generator. It has a generator. It has an entire electronic system. Kiine n'ebyoma byona ebikukoresa amashanyarazi. Lighting. Kiine na n'ebitaara. High definition screens. Kiine na na eza screen nga TVs ezimukureeba ez'amaani. What we call high definition television, HDTV. Neza TV ez'orurengo rw'amaani. With very powerful sound. Kandi riine na n'emizindaro y'amaani. Abakyamugorani nibatuhurira. Those people in Kyamugorani were hearing us. Abakatebe nibatuhurira. Those in Katebe, they are listening to us. Abantare nibatuhurira. Those from Ntale, they are listening to us. N'abo waitu omu bibungo bya Rwampara nibatuhurira. And those from the hills of Rwampara, they are also listening to us. We want to thank the team from Kenya Mbwenu twenda kusiima tiimu erikuruga for Kenya being very gracious. ahabw'okutubeera abanyambabazi. I feel a bit envious. I feel like this thing should stay here. Nimpurira mbwenu nyiziremu nk'ihari nti oba kisigara But the Bible aheeki. says do not covet other people's things. Konka Bibuli neegira ngu otaryetenga ebintu by'abandi. So as they prepare to come, Mbwenu banu betebeekanisa kwija, I would like to recognize our guests. nyenda kwakira abagyenyi baitu. All of you are our guests. Mwena abagyenyi baitu. You are all very special people. Mwena muri abantu b'omutaano. But they are people who have really devoted their lives and tenure to support the ministry of Jesus Christ. Konka hariho abantu abahiireyo amagara gaabo kandi baagumizamu nibashagika omurimo gw'obuheereza bwa Yesu Kristo. So in a special way, let's welcome Pastor Patience and Audrey Rwabogo. Omuringo gw'omutaano reka tusiime kandi twakire omuriisa Patience na n'omushaija we They Audrey came in when Rwabogo. we were in session, so some of us were in the spirit, we didn't recognize them. Baatahamu turi omu kubuurira kw'ekigambo abamwe twaba turi So omu mwoyo please, twabareeba gye. kambasabe mubateere omu ngaro mubakiire. So let's give them a mighty hand clap of welcome. Obu baija twantushaba, twantweshongora twabakiira gye. They came in when we were singing and we never welcomed them well. This is the climax of many weeks and months and years of prayer, of soul searching, of asking the Lord what to do. Egi n'emuheru y'obwire butumazire wiiki yoona turikushaba, turikweshengyereza, turikwecondooza omu mutima And, kandi tukubuza and na Ruhanga this is eky'okukora. our fifth day and it has been powerful. Kandi eri n'eizooba ryaitu rya kataano ribaire ery'omutaano. The Bible says it's the Lord's doing Baibuli neegira ngu n'enkora ya Mukama and it's marvelous in our sight. kandi n'ekikutangaza omu maisho gaitu. But I want to promise you Kwonka niinyenda kukuraganisa. there is a verse in, I think, 2 Corinthians or 1 Corinthians which says, No eye has seen, Hariho omushororongo nugamba omu Bakorinso nigugira ngu eki eriisho ritakareebaga, no ear has heard, n'eky'okutu kutakahuriraga, no mind has conceived n'eky'enteekateeka zitakagiraho what the Lord kuteekateeka. has prepared for those who love Him. Nikyo Mukama atebeekanisiza abo abamukunda. I am very, very eager to see what the Lord is going to do Mbwenu nimpurira nyine ekihika ky'amaani kureeba eki Mukama ariyo naaza kukora because it is marvelous in our sight. ahakuba nikitangaaza omu maisho So a big gaitu. thank you to Audrey and Patience for this fantastic vision you gave us. Mbwenu niinyenda kusiima abaheereza b'amaani Odrek na Patience ahabw'omurimo gw'amaani ogu ogu batukoriire n'obwire bw'omutaano I obu also want batuhaire. to acknowledge and pay tribute to the entire leadership of CNC, Covenant Nations Church, Nyenda n'okusiima tiimu yoona eya CNC, the Covenant elders, Nations the Church, ministers, and abaheereza. members of CNC. Please stand for recognition. Mwena abakurwa omu CNC mwemerere tubase kuba nitubakiira. Mwemere tubakiire CNC leadership, Please, you can stand up for choir, recognition, abakwaya. everybody, members of CNC, Buri omwe please n'orikurwa omu stand. CNC kamwemerere amaguru Bahubireho ganyu. mubateere omu ngaro You bakozire can wave omurimo to them gw'amaani. and clap for them. They have done a great, tremendous work. Your labor and your sweat has not gone in vain, Amaani ganyu n'etuutu yanyu tibibiire bya busha. and heaven has recorded this. Kandi iguru Do you rihandiikire receive eki. it? Nimuza kukyakira. Amen. Amiina. So, in a very special way, Mbwenu omu muringo gw'omutaano we are now in the recognizing the spiritual leadership. twaza kwakira abeebembezi ab'omwoyo. I will say this in quick succession. Ninza kugamba eki ndikurasyaho omu Please bitiinisa welcome byabo. with me Bishop Dr. Joshua Rere, Munyakirire Bishop Dr. General Joshua Overseer Rwere, Emeritus. General Overseer Emeritus. He's been with us all the way since we started all these light ups of different places. Atwire nitwe kwiha tutandika ezi enteerane za light up omu myanya etari emwe n'emwe. And you'll be seeing him later as he handles one of the sessions during prayer time. Kandi noija kuba nomureeba arikwija kututwara omu kicweka eky'okushaba. When he left office, Ku yaarugire omu ofiisi, not ministry, butari buheereza, he was succeeded by Dr. Moses Odongo. akagyebwa omu bigyere Dr. Moses Odongo Please, with his wife, na Pastor Betty n'omukyara we Odongo. Omuriisa Betty Odong. Thank you so much. Mwebare munonga. Yalamano in Arga Soroti. He's from Soroti. Let me also recognize Right Reverend Nathan Ahimsiwe Reka nyakire Right Reverend Nathan and his Ahimsiwe wife. Thank na you so n'omukyara much. we, He's been mwebare part of the munonga. leadership. Atwire ari omwe omu kicweka ky'obwebembezi. Bishop Cyrus Tayebwa, Na Bishop Cyrus Region Tayebwa. Overseer NAFBAC. Ogwo niwe Region Overseer wa NAFBAC. Thank you so much. Webare munonga. Reverend Amos Magezi. Reverend Amos Magezi. Yebare Mnonga. Thank you so much. Thank you for coming. He was with us all the way from the start. Abaire ari hamwe naitwe kwiha kutandika webare kwija. Apostle Daniel Batambuze. Apostle Daniel Batambuze. Wargaha, thank you so much. Webare munonga yayihabwa aha kutuheereza. I was teasing him in the morning Omu kasheshe naanizaanaho nawe. that he's not an apostle, Namugira ngu tintumwa. but he's an apostle. Konka namugira ngu ni apostolo. So, Apostle Batambuze, thank you for coming. Mbwenu Apostle Batambuze webare munonga kwija. Another, okay. We have Bishop Deo Musoke. Ogwogwo nwakutsimbira omusingi omukasheshe. Is the one who always digs for us a foundation in the Many morning. people have not been seeing him, but all these foundations, he's been the one praying for us. Abantu abingi batwire batakumureba konka niwe arikutsimbiraho emisingi ogwe buri kasheshe. Twine ba canon bakuru aha. We have great canons in this Reverend place. Canon Aaron Mwesije. Reverend Canon Elon Mwesije. Thank you so much for coming. Webare munonga ahabw'okwija. Reverend Canon Newton Barija. Reverend Canon Newton Barija. My big brother. Ogwe ni murumuna wanje w'amaani omuhango. Big in size and big in stature. Ni omuhango omu kyemerero kandi ni omuhango na n'omu mubiri. Ha, nakoresha obi Bishop Cyrus oizire n'omukyara wawe. Bishop Cyrus came with their wife. He says, Bishop Cyrus, please stand for recognition. Mami Nicola. Ajwire emyenda mirungi. She has beaten all the Ugandans. She's very smart in Aine our African n'ekitambi. attire. Ninja mwamureba. Nimureba omusiyute n'ekitambi. Thank you so much. Mwebare munonga. Ati naza kwimutya groups. I'm going to recognize groups. We have a very powerful contingent of spiritual leaders from Gulu. Twine abebembezi b'omwoyo ab'amaani kuruga omu ruguru. Kopango, Kopango, Ariamabel, Ariamabel, Apoyo Matek, mwebare munonga Apoyo Totwal. kandi mwebare munonga Thank you so kimwe. much. Thank you so much. Mwebare munonga God mwebare bless you. munonga. Mukama abaheereze omugisha. The team from Bunyoro. Tiimu erikuruga omuri Bunyoro. Mwebale kwija. Thank you for coming. Mutyo muno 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 muno. Thank you so much. Thank Thank you. you so much. The Mwebale team from muno. Mbale, Tiimu erikuruga omuri Mbale. Oriena, Riena, Kamahua, Wanyala. Wanyala. Thank you so much, Bishop, and your Mwebale team for munonga coming. Bishop na tiimu ahabw'okwija. God bless you so much. Mukama abaheereze omugisha We gw'amaani. shall be introducing many others as they come. Tujagumizamu nitwanjura bingi boona abaana nibatwegitaho. But all of this would not have been possible without the political and administrative leadership. Konka ebyona bire bitakabasika twatiine bwebembezi obw'aby'ebyobutegyeki. You know, if these people had refused us to come here, Noomanya aba abantu ku batwangiire obutija aha even prayer could may not have done so much. na n'okushaba kubire kutarakoreho kihango. But our prayers also worked in their hearts, Konka na n'eshara zaitu zikakora omu mitima yaabo. and they melted their souls, Baabasa kuba nibahayo amagara gaabo. and they gave us this beautiful landscape that you see here. Batuheereza ogwo omwanya murungi ogw'omukureeba turiho. So I want in a special way to thank and recognize the mayor, Mbwenu omuringo gw'omutaano nyenda His kusiima Lordship, kandi nyakiire Omwami meya Kachebazi. ow'orurembo rwaitu omwami Kakyebezi. Kachebazi yebare munonga. Webare munonga ssebo. He has a politically correct shirt. Mbwenu we noomureba ajwaire esaati ey'erangi erikworeka ekibiina kye kihikire. Niwe mukama wa city. He is the owner of the city N'omuntu mukuru munonga. and he's a very great man. But in a very special way, Kandi omuringo gw'omutaano allow me to recognize the honorable Mwikirize. members of parliament of Mbarara. mbaase kwakiira omujwekyerwa wa Mbarara. Honorable Robert Mwesigwa Rukari, Ogwo n'omunyishengyero Robert Mwesigwa Rukari. you're most welcome. Twakwakira ssebo. Honorable Mwene Mpaka, Ow'ekitiinisa Mwine Mpaka. Mugo Yija, thank you so much for coming. So president webare munonga kwija. But we also have a very special woman member of parliament, orikujwekyera Mbarara yona, Kandi twine n'omukyara orikujwekyera abakyara omuri Mbarara yoona Honorable ow'omutaano. Rita Atukwatse Bwahika. Honorable Rita Atukwatse Bwahika. Katambara kayero katuraho. You see with And she's wearing white, which is a sign of atiiremu holiness. ebirikwera nayoreka oburikwera na kakinekye kye tikamurugaho. Thank you so much. Webare munonga. But we are here in the context of Ankole, Konka turi aho omu kyanga ekya Ankole. in no order of importance, but that they are representing Ankole representation. Ab'okugira ngu tukugira ngu bariyo nibajwekyera ekyanga ekya Ankole. Twineho Honorable Ephraim Biraro. Twineho Honorable Ephraim Biraro. Yehubiraho abantu, thank you so much You for can coming. wave to Abantu people. bawe bari aha. Webare munonga, your people are present with you. Honorable Jennifer Muhesi from Kazo. Honorable Jennifer Muhesi kuruga Kazo. Honorable Anne Maria Tumwine. Honorable Anne Tumwine. From Toroko. Toroko. Toroko, thank you. She has been with us for the last 5 days. Yebare munonga. Najwekyera abantu Toroko atwire hamwe naitwe ebiro bitaano byona ebiwire. Now, last but not least. Hati owamuheru kwonka otarikushembayo. Abaganda baine akagambo kabo. The Baganda have their word. Ng'omugabe teyeseera. Ng'omugabe takweseera. Honorable Mole Asimwe. Honorable Mole Asimwe. Owa Rwampara. From Women. Rwampara. Where is she? Honorable ari nkahi? She's, eh? Okay, you wave for me. Ninye Stephen Asimwe, so waba noronda Asimwe ndiaha. So is the Stephen Asimwe when you're looking for Asimwe? Nanye munteere omu ngaro. He's also representing and Ogwo n'omukyara representing wanje. her. She's the wife. Thank you so much. Mwebare munonga. I will be introducing at different times different people. Anyija kuba ninyanjura But omu bwire obutakushushana kandi abantu batari ba But allow me to recognize a very special, special person. Konka munyikirize mbase kuba ninyakira n'okutama ekitiinisa omuntu w'omutaano Professor munonga. Alex Bashasha. Professor Alex Bashasha. Owa Las Vegas Hotel atuyambire munonga. The owner of Las Vegas Wabe Hotel has helped us so much. naraza ba bishop. Has been hosting the bishops. Kandi niwe mukama waitu Kampala tushabire omu hotel ye. And is our boss in Kampala. We fellowship from his hotel. Thank you so much, Professor. Webale munonga professor. Bangambira ngu na RCC wa Mbarara ari aha. They've told me that the RCC Resident Mbarara is City here. Commissioner, please stand for The recognition. resident, this, the resident Yebale munonga kwija. commissioner is also here. I'm also informed that the husband of the Member of Parliament for Ntoroko is also here. Bangira ngu n'omwami w'omukyaro orikujwekyera abakyara ba Ntoroko, Honorable nawe ari aha. Aha. Omuriisa Apostle Wile Tumwine. So, Mukama asiimwe. Hallelujah. Mbwenu twineho omushaija namweta Dr. Okia. We have a gentleman Joseph, called Dr. Okia please Joseph. stand for recognition. Niwe yemereraho twakiire. Joseph Okia. Joseph Ni Okia. wiba wa Honorable Okia owa Madi Okoro. Is the husband to Honorable Okia of Madi Okolo. So itwe abashaija, yes, please wave to the people. Mbwenu nobaasa kukubiraho abantu nyaburawe. Hati itwe twine club yitu ya ebakweta ba first husbands. They have their club, it's called the First Husbands. Yes, so ninya nukubakurura. Is the leader. So wano oyenda kugamba nanye, you can send me mobile money. So if you want to speak to him, mubanze musindikire aka mobile money. No, that was a joke, tikyomwoyo. Nakira bya mukacako, it's no Just spiritual. to make you get off your seat and pray for the heavenlies. Nokwenda ngu obaase kwimuka ntebe oshabire iguru. Bagamba aha nguuto. They've talked about our roads. We have the executive director of the Uganda National Roads Authority. Tulina orikwebembera ekitongore Our ekikora sister and by'enguuto. elder, Madam Allen Kajina. Nyanya zitwe owekitiinisa Allen Kajina. Inyana nimureba egyo enguuto kweri, ogwo ni Allen. I think you can see how this road is. This is all about Allen. Thank you, Allen, for coming. Webare Allen ahabw'okwija. And for being with us all this time. Kandi n'ahabw'okuba niitwe obwire obwona. Narebaho Honorable Madam Mary Karoro Okurut. I've seen Honorable Wishe Madam Mary Mukuru, Karoro thank you for Okurut. coming. Webare munonga kwija. Ajwire bya ba bishop ba papo. She's in purple like bishops. Amen. Amina. So that was just a commercial interlude. Mbwenu ako kakari akahumuro kakye. Just to get us back to recognize our leaders. Kugira ngu tugaruke Konka aha mwena kwakira mwena abeebembezi okumwija baitu. muri abantu bakuru But munonga, you're munonga, all munonga. so great in your We are capacities. grateful that you've come. Mbwenu twasiima kugira ngu wija. And for your support. Kandi n'ahabwa obushagiki bwawe. Amen. Amina. Yeah. So I asked friends, our friends from Kenya. Mbwenu banywani baitu kuruga omu ihanga rya Kenya. Christ is the Answer Ministries. Obuheereza bwa Christ is the Answer Ministries. Bateera omu ngaro baana baija kuturamutsya. Let's give them a hand clap as they come to Thank you greet so us. much. Mwebale munonga. Come and greet us and speak a blessing. We shall also bless you. Mwije muturamutsye, muturangireho Jesus' omugisha, name. nitwe tuza kubaheereza omugisha mu izina rya Yesu. Amen. Fellow Ugandans, Mukama asimwe. Abanya-Uganda, praise the Lord. Mukama asimwe. Praise the Lord. I'm so glad to be here. Thank you so much for your hospitality. My name is Richard Lipesa. Nibamweta Richard Lipesa, nashemerwa munonga kuba hamwe bari kunyakira kurungi. I'm a pastor with Christ is the Answer Ministries, CITAM. N'omuriisa wa Christ is the Answer Ministries, CITAM. And on behalf of our Bishop Callisto Odede, Kandi aha kujwekyera Bishop witu Callisto Odede. Kindly receive greetings from Kenya. Nyaburamwe mwakire endamusyo kuruga Kenya. He sent us here with a lot of love. Atutumira aha na rukundo mpango. And I'm sure he's expectant of the great report of the ministry that we have been doing here in Mbarara, Kandi nyine Uganda. obuhame ngu aine ekihika ky'okuhurira amakuru n'ebi turamugambira omu buheereza obu tubaire nitukora hano omuri Mbarara omuri Uganda. I didn't come alone. We came with our team leader, Reverend Steve Macau, who had to make his way to Nairobi. Inye tinyizire nyenka, nyizire na team leader witu Reverend Makambi kuruga omuri Nairobi. He had duty that was calling. Nawe aine omurimo yabaire ariyo naakora. Receive also greetings from our immediate leader, Reverend Elias Githuka. Mwakire endamusyo kuruga mwebembezi witu ondiijo Reverend Elias Githuka. Who facilitated us to make our way all the way here to Uganda. Otubaasise kurebeka ngu yatuyamba twahikaho mu Uganda. We are a huge team. We came together with the media and a huge team. Wherever they are, they can just rise up and Turi timu mpango twizire na n'aba and wave media to bona us. ahi bari babaasa kutuhubiraho. The Creative Arts Ministries. Aba Creative Arts Missions. Ministries, Missions. I've seen some of them. They are Abamwe sitting in our nimbareba midst. bashitamyaho muri itwe. May the Lord bless you. Mbwenu Mukama abahereze omugisha. I will allow my fellow pastors to also greet us and just say a word. Mukama abarinde. Ninza kwikiriza abaheereza bataahi baitu baturamutsye bagambeho n'ekigambo God bless you. And I love you so much. God Kandi bless. nimbakunda munonga. Thank you, Pastor Lipesa. Webare omuriisa Lipesa. All the clergies, bishop, Abebembezi pastors, b'ediini mwena and ababishop all the abariisa. members of the body of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Na mwena ab'omubiri gwa Kristo Bwana Mukama Yesu Yesu asifiwe. asiimwe. Mukama Yesu asiimwe. Receive greetings from Kenya, Mwakiire endamutsyo kuruga omuri from Kenya. our bishop, Okuruga ahari bishop all the waitu pastors of CITAM. n'abariisa bo They are n'abasiita saying hello. nibabaramutsya. Before I leave this stage, Ndakarugira aha. it will be an injustice for me not to sing a song that is burning in my heart. Niza kukurira kitanshemeza nyowe obuteshongora ekyeshongoro And ekiri I omu believe kiine you omu mutima. all know this song. Kandi nkiriza ngu mwena nimumanya ekyeshongoro And I'll eki. sing it in my mother tongue and first stanza. Naza kukyeshongora omu rurimi rwe It goes omushoro like gw'okubanza. this. Nikigira kiti. Anapa ko Yesu roda Yesu i nenyarombo Rembio seloko chunya anapa Kenya kachen kukute neresa Yesu Yesu mwana gendiga Osai kogunasiza tebaza omulokozi. That is a song I was taught by my mother. Ekyo n'ekyeshongoro eki maawe And my mother yanyegiise. said to me Kandi maawe akangira that salvation started in Uganda ngu okujunwa kukatandikira omu all the Uganda way to Kenya. kwagyendera kimwe Kenya. And so I'm privileged in this lifetime Mbwenu mpibwa omugisha omu magara to aga. step in the land of Uganda Okurubata omu nsi ya to see Uganda. what God is doing. Okureba eki Ruhanga ariyo Revival, naakora. reconciliation, and revival. Okureeta okugaruka busya That all young n'okukwatanisa. and all will know Jesus and will turn to Jesus. Kugira ngu boona nibaija kumanya I Yesu am happy bagarukire and Yesu. blessed. Mpibwa omugisha nshemereirwe. You have taught us the Mutwegiise. heart of being broken before the Lord. Omutima gw'okuhendeka omu maisho ga You have Ruhanga. taught us the spirit of reconciliation. Mwatwegyesa omwoyo w'okugarukana. And today we are going back with a testimony Kandi eriizooba nitugarukayo that there is n'obujurizi. Jesus in Kugira Uganda. ngu hariho Yesu omu That there is Uganda. Jesus in Uganda. Hariho Yesu omu And we're taking Uganda. it back and saying there is Jesus Twaza in kugarukayo Uganda. tugire ngu hariho Oh, Yesu omu kukutendereza Uganda. Yesu. Be blessed, church of God. Hallelujah. Be Mukama asiimwe. blessed. Muheebwe omugisha. Hallelujah. I Hallelujah. can start to preach, but I've just to greet you. So greetings. Amen. Naaba nagiburira kwonka nanyizire kubaramutsya. Mukama asiimwe. Praise the Lord. Abantu baraganja, People of Uganda, abantu baruanga, the people mwena, of God, all of you, mwena namara mtsya. I greet you all. Amazina ganje ninye Nigel Casimiro Dimelo. He's called Nigel Casimiro Demilo. I am an Indian. N'omuhindi. But I am a Kenyan. Konka n'omukenya. And therefore I am an African. Kirikumanyisa ngu ndi omufirika. But most of all, Konka ekikuru muno. I am a child of the Most High God. Omwana wa Ruhanga rukira boona. And he has reconciled me Kandi angarukanise. and given me a message of reconciliation, Yampereza obutumwa bw'okureetaho okugarukanisa. a message of forgiveness. Obutumwa bw'okusaasira. And so today, as Apostle Daniel was speaking, Mbwenu eriizooba nk'oku etuma Daniel yanagamba. my heart was touched. Omutima gwangye gwakwatwaho. And I want to speak a message of forgiveness Kandi nyenda gamba obutumwa bw'okusaasira. over this place, Omwanya gwona. over all of Uganda, Omu Uganda yoona. that's standing in the gap on behalf of the Indian community. Ndikwemerera omwanya ndikujwekyera ekyanga I want to let ky'abahindi. you know your sins are forgiven Nyenda before kuba God. omwanya ngu ebibi byanyu bisaasibwa omu maisho ga And before Ruhanga. us. Kandi omu maisho gaitu. We are grateful to be a part of Light Up Ankole, Nitusiima kuba ekicweka kya Light Up Ankole. even in this very small way. Nangwa n'omu muringo mukyogu. And we trust the Lord Jesus Christ Nitubaasa kwesiga Mukama Yesu Kristo. that whatever is happening here Kugira ngu kyona ekiriyo nikibaho aha. will extend to Kenya, Nituza kukijanjaza to Kenya. Tanzania, Kukitwara to Tanzania. all of East Africa, Tukitwara mu East Africa yoona. Africa and the world in Omu Jesus' Africa mighty name. n'amahanga gandi omu izina rya Yesu ry'amaani. Hallelujah. Hallelujah. We are already in the, in the business of talking about this, this truck coming to, Ken, to Uganda, yours, not ours, yours. Haleluya twatandikire enteekateeka z'okureeba ngu truck egi eine ebi ebyoma byona nitukugireta omu uganda ebe yanyu ey'abanya-uganda etaba yiitu. We'd like to thank the excellencies, all the people that had made this possible, Pastor Patience. Twenda kusiima ab'ebitiinisa boona abatumire ekyabasika omuriisa Patience. We are so very grateful to be in your land. Nitusiima munonga kuba omu nsi yaanyu. And it is a beautiful land. Kandi n'ensi nungi munonga. It is easy to see why they call this the Pearl of Africa. Mbwenu kyanguhi okureeba ahabwaki egi nibagyeta ehururu ya Africa. The Lord Jesus Christ bless you. Mukama Yesu Kristo abaheereze omugisha. And may he glorify his name here Kandi n'omukahimbisa and around eiziina the rye aha world. na n'omu nsi yoona. Amen. Amiina. Bateerere omu ngaro. Let's give them a mighty hand clap. Rukundo ebaihire hare munonga munonga. This love has brought them from far. Kwija aha kukwatanisa naitwe. And they've come to join with us. I think we need to go and light up Kenya. Ningira twine kugyenda tukasya na Kenya. Tukatwarayo okujunwa oku baareebire aha. And we take this kind of salvation that they've seen here. In Jesus name. Omu iziina erya Yesu. Amen. Amiina. Nyineho oburango bubiri. I have two announcements. Eky'okubanza The first one is an announcement from the Intercessors for Uganda uh, Prayer Convention. N'ekirango eky'okugamba aha beshengyereza abarikukora aha rurengo rw'eihanga ryona. It's for the National Prayer Conference. N'okugira ngu hariho conference y'okushabira eihanga. It will take place from the 2nd to 7th of September. Neija kwiha ebiro bibiri kuhitsya mushanju eby'okwezi okwamwenda. In Rukungiri district. Omu disiturikiti eya Rukungiri. So when there will be, you know, within your areas of jurisdiction, you'll be informed. Mbwenu mwena mugyende mumanyisibwe omu myanya yanyu ei murimu. But the dates are 2nd to 7th of September. Kwonka ebiro ni bibiri kuhitsya mushanju eby'okwamwenda. In Rukungiri district. Omu disiturikiti eya Rukungiri. Please lock in those dates. Nyabura we baasa kumanya ebiro ebyo. Thank you so much. Mwebare munonga. I have another announcement. Nyine ekindi ekirango. For the Edward and Erna Kataha Bible College. N'ekya Bible College ya Edward na Erna Kataha. If you need details on admissions. Waba noyenda ebirigambo oku orikubaasa kutunga omwanya. It's in that tent at, as you approach the entrance there. Noija kureeba eryo ihema waaza kuhika aho aha muryango. It's a, a training on ministry. Niritendeka aha buheereza. So they have a diploma of ministry. Mbwenu nibakuheereza diploma y'obuheereza. Diploma of theology. Diploma y'okwega ebya Baibuli. A course on associate training in biblical studies. Kandi bakwegyesa n'oku orikubaasa kumanya Baibuli. And a certificate in biblical studies. Na na certificate nayo ekwatsire aha kusho amashomo ga Baibuli. Please lock in that information and get the information at the, at the entrance. Eh? Mbwenu waaba nooyenda kumanya ebirikukiraho, ira okorerize aha muryango obuuze. Thank you so much. Mwebare munonga. Um, I also have received Bishop Samuel Rwandasa from Mukono. Kandi nabwe twakira Bishop Samuel Rwangasa kuruga We, Mukono. you are welcome. Twakwakira. Yes. Katwakire Bishop waitu Wankole Bishop Sheldon Omukyara. Let's welcome our Bishop of Bishop Ankole, Sheldon Bishop Mwesige, you are most Sheldon. welcome. Twakwakira Bishop. Thank you for joining us. Webale kutwegaitaho. But in a special way to thank your wife. Kwonka omuringo gw'omutaano okusiima omukyara She waawe. has been very, very active, a big preacher all through the 5 days. Atwire ari omuburizi w'amaani arikuta ekigambo omu biro bitaano ebi byona. Let's clap for Mama Sheldon. Mbwenu reka tuteerere omu ngaro Mama Sheldon. A fantastic job well done. Ahabw'omurimo murungi ogu akozire. Naza kweta omukundwa waitu ondiijo. I'm going to invite our other beloved one. Bishop Kwefuga. Bishop Kwefuga. Aija aturiise. To come and shepherd us. Bishop Kwefuga Bishop atuhaire enjiri Kwefuga y'amaani munonga has munonga given us munonga. a very good gospel. Kanyimutye kwaya. Let me invite the choir. To lead us in worship. Baana b'okuramya. As we welcome a man of God, Twatwakira omushaija wa Ruhanga. Munywani waitu, munywani waitu, mukuru waitu, Our friend and our elder. to come and lead us in this session. Okwija akatwebembera omu kicweka eki. Atuhereze ekigambo kyo kya ky'omu maisho. To give us the word of the future. Mukama asiimwe. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Kitinisa kibe ahari Ruhanga nimanya kanyimusa yashumye omukono gwe yanyimutsya nikyo namukundire kanyeyongyere.